Bonsoir et bienvenue parmi nous. C'est une magnifique soirée vraiment pour jouer au foot. Des conditions de jeu parfaites. Un stade magnifique qui a de nouveau fait le plein. Mais ce n'est pas une surprise quand on connaît l'amour qui lie les supporters à leur équipe. On a jeté un coup d'œil sur les abords du stade tout à l'heure. C'était noir de monde, des files d'attente interminables. Il y avait déjà une ambiance formidable avec des chants, des sourires. Une ambiance qu'on retrouve maintenant dans ces tribunes. Juste un qualificatif pour ce stade. Magnifique. Voilà une affiche qui va enchanter tout le monde, même ceux qui n'ont pas d'équipe favorite. Oui, et vu que c'est un match amical, on peut espérer voir les joueurs tenter des gestes un peu improbables. Ou les managers essayer des nouvelles choses, pourquoi pas. Ça devrait être un match ouvert et agréable. On est bavard, on en a même manqué le coup d'envoi. Petite question rapide, qui sera le joueur décisif dans cette rencontre? Allez, je mise sur Luke Shaw. Officiellement, c'est un défenseur latéral. Mais quand on le voit se projeter en attaque, on dirait vraiment que c'est un ailier. Oui, c'est un joueur que j'apprécie autant que vous. Cristiano Ronaldo! Oh, quel arrêt! Il pensait avoir fait le plus dur, mais le gardien était bien présent. Locatelli. Bien servi. Il a de l'espace. Cristiano Ronaldo. Extraordinaire le but de Manchester United. Et premier but pour Manchester United. Quel enchaînement imparable pour le gardien. After 16 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo. On y est, le compteur est débloqué. Ils ont pris l'avantage, c'est bien, mais il faut pas arrêter là-dessus. Il faut chercher à faire le break. Non, ça ne passera pas. Il y a peut-être un coup à jouer. Attention la frappe. Il marque. Ils enfoncent le clou en marquant rapidement à notre but. Il était tellement bien placé, forcément, ça va au fond. C'est très bien joué là. Il savait exactement où se placer pour attirer ce ballon. After 20 minutes is number 18. 2-0, le break est fait, on est reparti. Oui, il domine franchement en ce moment et ça devient très compliqué pour l'équipe en face. Rabiot. Pas assez précise cette passe. C'est joué dans l'espace. Il est bien trouvé. Allez jusqu'au bout. C'est au fond des filets. Il est allé au bout de son idée. C'est magnifiquement exécuté. Alors là, chapeau. On voit trop souvent des joueurs manquer de lucidité après un tel raid. Pas lui. Goal! After 25 minutes is Et il ne compte plus qu'un petit but de retard. number 7. C'est un tout autre match qui commence maintenant. Ils sont en train d'inverser le tendance. Bonne combinaison là. C'est joué dans la profondeur. Il peut y aller. Et il trompe le gardien. Ça fait maintenant 2 buts d'écart. Il a joué juste dans le dos du dernier défenseur, pile au moment où il fallait. After 28 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo. Les voilà avec 2 buts d'avance. Et je trouve que c'est mérité. Ils font un excellent match jusqu'ici. Et ces 2 buts d'avance devraient vraiment les booster encore davantage. Voilà, c'est dégagé. Et la touche maintenant. Pogba. L'ouverture lumineuse. Le bon jaillissement. Corner à venir pour Manchester United.
Voyons ce que va donner ce corner. Cristiano Ronaldo! Oh, pas de chance sur ce coup. De Ligt. Pogba. McTominay. C'est joué long, attention. La frappe! Et c'est le but! Et ça fait 2 buts en l'espace de quelques minutes. C'était limite, mais le timing de sa course était parfait pour éliminer le dernier défenseur. Le triplé, quelle efficacité! Et les défenseurs doivent en avoir marre de lui. Il les a fait tourner en bourrique pendant tout le match. Cristiano Ronaldo. A priori, ils sont à l'abri maintenant. Voyons comment ils gèrent la suite. Shaw qui est sanctionné pour cette faute. Rabiot. Dans la profondeur, c'est bien donné. Mais ce ballon en retrait vers le gardien. Et c'est dégagé. On en restera là pour cette première période. Eh bien écoutez, il faut être honnête, on ne se régale pas forcément à chaque match qu'on commente. Et là, je dois dire que je ne me suis pas ennuyé. 3 buts d'avance, c'est vraiment le reflet de leur domination. Et c'est le coup d'envoi, encore 45 minutes. Et pour info, il n'y a pas eu de changement à la mi-temps. C'est bien fait. Il frappe et il marque. Des joueurs en feu, des fans en délire. Ils marchent sur l'eau. Imparable, totalement imparable. Oui, et en plus, j'ai l'impression qu'il ne lève même pas la tête au moment de la frappe. Il savait où était le but et le gardien. Il n'avait plus qu'à déclencher cette frappe limpide. After 47 minutes is Rendez-vous compte, il a marqué 4 buts à lui tout seul aujourd'hui. Cristiano Ronaldo. Il y a un monde d'écart entre ces deux équipes et encore, je suis gentil. Bien vu, c'est intercepté. Oui, il a bien anticipé. Bruno Fernandes. Allez, de la tête! On n'est pas passé loin d'un score de tennis. Quand on a une aussi grosse occasion, il faut la mettre au fond. C'est mal joué de sa part. Chiesa. Paulo Dybala. Il choisit le côté gauche. Voilà une bonne occasion de contre. Ballon aéré. Sancho. Et ça passe au-dessus. C'est allé très vite. Dommage qu'il n'y ait pas but derrière. Un centre au corps de... La frappe, attention! Et c'est au fond! Oh là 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 là! Mais quelle démonstration! Allez, je propose qu'on arrête le match là. C'est un massacre. After 59 minutes is number 25, Jadon Sancho. Ce match est en train de tourner à la démonstration. Match was 71,550. Bernardeschi. Une petite faute là.
Et cette faute sera sanctionnée d'un carton jaune. C'était visiblement la faute de trop pour l'arbitre. Mais pourquoi il va faire cette faute-là? Il n'y avait pas de gros danger. Et par contre, là, il y en a. Quel dommage. Le gardien est là, pas de problème. Bon service dans la profondeur. Ça joue long. Oh, le bon ballon. Il tire. Paolo Dybala. La bonne passe. Le centre de Sancho. De la tête. Repoussé par le poteau. Ça s'est joué à rien. Belle occasion. On a vu avec quelle vitesse ils sont capables de remonter le terrain. Ils excellent dans l'art de contre. Très beau mouvement. Et il cède sous la pression. Le bon dribble. Ce contre peut très bien aller au bout. Centre à rater. Il tire. Il tente sa chance. Attention là. La frappe. Et c'est trop à droite. Il y avait de l'idée, il y avait de la puissance, mais ça manque de précision cette fois-ci. Cuadrado. Oh, ces deux-là ne se lâchent plus. Il a stoppé l'attaque adverse. Diogo Dalot. Il prend sa chance. C'est à gauche. Substitution. Et c'est donc un changement. Franchement, attendre aussi longtemps pour faire son premier changement, alors qu'on a 2 buts de retard, pour moi, c'est... Ballon perdu. Le centre. La tentative. Ça rentre. Oh là, c'est une véritable correction. Mais c'est quoi le truc? Il cherche à battre un record ou quoi? Quel match. 5 buts. Manita, disent les Espagnols. After 89 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo. De Ligt. 5 minutes d'arrêt de jeu, c'est beaucoup. Il perd ses appuis, ballon perdu. Il est passé. Attention, ça peut aller très vite. Et danger écarté grâce à l'intervention du défenseur. Ce sera un corner. Chaud, il va s'occuper de ce corner. Et le gardien peut s'en saisir. Et ça y est, le coup de sifflet final de l'arbitre. On l'a senti dès le début de la rencontre. Ils étaient là aujourd'hui pour attaquer, pour marquer, pour faire une vraie différence. Ils y sont parvenus avec maestria. Bon, Darren, votre analyse sur cette rencontre? Ah, mais vous savez que j'aime le football offensif. Donc là, je ne peux qu'être heureux. Moi, j'aime lorsqu'on utilise les ailes comme ça pour étirer l'équipe adverse. Et il faut dire, ça a bien marché. Ouais, vraiment, c'était une belle soirée d'Arène. On s'est régalé. On se retrouve très vite. À bientôt à tous. Et vivement le prochain match.